Posti tänava 10 endise paberivabriku majade inimesed kogunesid juba 4. korda augustikuisele kokkutulekule. Asumis elab ligi 400 inimest ja kogukond kutsub ennast postikateks. Seekord avati Kohila hoovide päeval oma koduõued sooviga pakkuda vähemalt 100 portsu suppi oma külalistele. 4 supimeistri kulbi all valmis aga ligi 200 portsu. Avatud oli põgenemistuba, laste mänguväljak ja lapsed said kaunid näomaalingud. Õhtul koguneti ühislaulmist vaatama ja selles osalema ning juttu toredatest oma tänava juhtumistest jätkus hilisööni. Ajaloolised fotod, mida vihma vaheajal üles pandi, naelutasid mõned vaatajad mitmeks tunniks koos avastama endisaegset Kohilat. Üks tore taasiseseisvuspäeva sündmus sai maha peetud. Esimene supifest andis kogukonnale sedavõrd positiivse kogemuse, et järgmisel aastal on oodata erinevaid suppe veel rohkematelt tegijatelt. Pikk soe suvi on selja taga ja täiesti uskumatuna tundub, et täna sajab vihma. Et mis teie arvasite, kas tänast ilma vaadates te uskusite üldse, et tuleb nii palju rahvast suppi sööma? Õieti ei uskunud, aga ilm on meie poolt sellepärast, et jahe ja supp läheb. Eilse ilmaga ei oleks supp läinud, ma olen täitsa kindel. Kui palju te suppi valmis keetsite? Meil läks 40 liitrit suppi, läks praktiliselt 1,5 tunniga. Mina isiklikult keetsin 10 liitrit suppi. Ma saan aru, et kohviku avamisest on ainult paar tundi möödas ja peaks justkui paar tundi veel süüa saama pakutud, et kas keedate suppi juurde samal ajal? Ei ole võimalik, eile keetsin hapukapsa suppi täpselt kella hommiku kella 10 õhtu kella 6 puupliidi peal. Köögis oli 35 kraadi. Millised valikud seal suppi menüüs täna olid? Meil olid valikus kapsasupp, hernesupp, kalasupp ja kõrvitsapüreesupp. Väga vahvad olid sellised vanakooli vahvlid, mis on tehtud selle vana vahvlimasinaga ja mis ka väga kiiresti läksid. Aga üks tore söögikoht on meil veel töös, et meie kohvik maasikatort on praegu hetkel veel kooke juurde küpsetamas, nii et päris nälga viimased tulijad ei jää, aga ka mul läks selle kalasupi tegemisega. Kalasupi sees oli haug, latikas ja ahven. Nende kokkukorjamine päris jaest võimalik ei ole ja kuna kalaauto Kohilas harva käib, siis juurde ei jõua keetena. Et kas kalasupp oli siis kõige populaarsem? No ma arvan, et minu suppi oli kas 7 liitrit, nii et tundub, et kapsasuppi läks 10 liitrit. Kuidas kookidel läheb? Kookidel läheb ka uskumatult hästi. Et külmkapp on juba tühi ja ei tea, plaanisime kella 5 välja vedada, aga vist ei vea. Mis see kõige populaarsem kook oli? Ma arvan, et kõige populaarsem oligi maasikatort, nii nagu meie kohviku nimigi oli. Ja rummipallid. Aga kui tahaks veel neid kooke osta kunagi hiljem, mitte kohvikupäeval, et kus neid on võimalik siis saada endale? Teen tellimuse peale, nii palju kui jõuan. Me jääme siia lasteaia ja koolimaja vahele ja meil on endal väga palju väikseid lapsi õue peal. Supisöömine on väga kasulik ja tervislik, et tegelikult üks mõte selle üritusel on ka see, et veidi teistmoodi teha ja pakkuda midagi sellist, mida tavaliselt nagu päris kohviku menüüs oodata ei oska. Aga kohvik töötab edasi ja loodame, et õhtuks tuleb siit meie enda kandi inimesi, et me oleme 4 aastat korraldanud oma piirkonna kokkutulekut ja oma nende elanike, kes siin on kunagi elanud. Praegu oleme juba perega palju tuttavaid näinud, et loodame, et me ise jätkame rõõmsalt õhtul edasi ja meil on hea meel, et meie toredat koduõue on tulnud nii paljud vaatama. Eelmistel aastatel me oleme teinud ainult siin oma tänava inimestega, oma selliseid külakokkutulekuid ja me ei ole esimest korda nüüd selle 4. aastal tulime siis nagu avalikkuse ette, et kutsuda ka teisi meie kanti vaatama ja arvame, et me elame niisuguses vahvas kohas. Mitmed inimesed on öelnud, et peaks oma kandis ka midagi sellist tegema.